nyiam ua cov duab kab tus kom zoo zoo nkauj ib yam li cov no no ces koj los saib kuv daim video no na tas seb koj thiaj puas yuav ua tau. Nws yooj yooj yim xwb os, yog koj saib tag daim video no lawm ces kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum ua tau, tsuas yog koj muaj daim duab xwb ces koj sau raws ib yam li qhov kuv sau no xwb los yeej tau lawm os. Yog koj tsis txawj sau, yog koj txawj sau ces kuj sau ib yam li qhov koj sau ntawd ces nws yeej tau kawg na. Ces txuas ntxiv no ces peb mus saib hais tias vib thi peb yuav ua cov duab no yog ua li cas no. Hauv nej xov tooj ces nej nkag mus rau tom lub app Play Store hauv no xwb na. Ces nej cia li pes ntaus hauv no hais tias ChatGPT no na. Ces thaum tawm los lawm ces lub app yog lub zoo li no. Ces nej cia li download xwb, tab sis no ces kuv download tau lawm no ces kuv cia li qhib los xwb os. Ces thaum nej qhib los txog qhov no no ces nws hais tias kom nej nkag mus login rau na, ces qhov no ces nws siv yus tus email login kiag xwb ces tau lawm os, tsis tas mus xav mus xis tshiab li. Qhov no ces yog koj mus xav mus xis tshiab los laiv, tab sis kuv yuav tsis xav mus xis tshiab, kuv yuav login kiag xwb, nkag qhov no. Ces nws yuav tawm los yus muaj tsawg tus Gmail nyob qhov no ces nws kom yus xaiv ces kuv xaiv tus no. Ces no ces yog thaum uas nej nkag tau los rau hauv no lawm no ces nab tas zoo no xwb os, nws lub nab tas ntawm nws na tsis muaj dab tsi na, tsuas yog muaj li no xwb. Nyob rau qhov no ces nws kom yus sau ntawv, sau ntawv pov koj tib. Ho qhov ntawm no no ces kom yus sau duab rau. Ces kuv nkag mus xaiv kuv ib daim duab uas nyob rau tom kuv twb npaj cia tau lawm. Thaum uas xaiv tau kuv daim duab los rau no lawm no ces kuv cia li sau hais tias, sau yooj yooj yim no rau nws xwb na, 3D no los laiv. Tag ces cia li kov xa qhov no xwb os. Li no xwb ces koj cia li nyob tos ib pliag yog nws ua tau los ces daim duab zoo li cas lawm ces koj mam li xaiv raws li qhov uas koj nyiam ntawd xwb. Thaum kuv xa mus lawm ces kuv tau daim duab los ces zoo li no. Yog hais tias kuv nyiam lawm no ces kuv kuav, yog tias kuv tsis nyiam no ces kuv rov qab ua li qub ces xa dua xwb. Daim duab kuv xa mus ces yog daim zoo li no. Ok, ces vib thi ua cov duab ces yooj yim no xwb na.